Huisu kuhu kongkilani khorang tinini phurung kachang phai de mare kiching sung phaika huisu bisi katal tongthama salchini buma bapha kothonglai phayo brailani khungpui barkha khelangtu barkha hardum sai khumto ke perkha hapung thaisni teu bosni bkhai motom kha phung kachang te kudi gadio khungnung bogdi mairong kotha lagai nang gadi lama sandi mui panjo songde chok tiklai de naroi ka phainai kochai bte kotha lagai nogo sandi mutai ka phainai ketung phayo goria phayo madong khorang bai mairong konai rayo hodi bkha kufur bai nokhashkate thang na oi jak bkha bani tong thak jak milimala bkha no tongmaya angbo berai nya khojak।